Delhi hoóde zaga yíanor mazé New Delhir hókumote elan goijjé de yían buijjó né? Hondilla elan goijjé yían óile Pakistan loi Borma, India loiyóre larái ónor zoriya mabala iín óddu óibo bekkún. Te eçé hoódde ki India New Delhir hókumote elan nama ekkán niyalai diyé de yíanor mazé hoódde ki bekanuni táigge de tará mo, bekanuni táigge de Indiyar mazé, bekanuni táigge de manúic híinoré de asé, မူလနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာနှင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ခံရမှုများ ထပ်မံကြုံတွေ့နေရပြီး UNHCR စာရင်းပေးထားသော မြန်မာဒုက္ခသည်များ သတိပြုနေထိုင်ကြရန် India for Myanmar တာဝန်ရှိသူတစ်ဦးက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်မီဒီယာကို ပြောပါတယ်။ Yíanor mazé hoódde ki, añára Ruáingga eriya. Eçé Ruáinggar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, ende ar ekkán alamati sual gorí aiyér. Ade eçé UN card ekkán tuli diyé, leká hodún loiyaré, yíanor mazé yían ki óiye de, keén óiye de, héndilla fusár gorí de asé. Hári cúkuriya, mor bái ain. Ziyán ekkán India buli hoó, New Delhi hoóde zaga yíanor mazé New Delhir hókumote elan goijjé de yían buijjó né? Hondilla elan goijjé yían óile Pakistan loi Borma, India loiyóre larái ónor zoriya mabala iín óddu óibo bekkún. Te eçé hoódde ki India New Delhir hókumote elan nama ekkán niyalai diyé de yíanor mazé hoódde ki bekanuni táigge de tará mo, bekanuni táigge de Indiyar mazé, bekanuni táigge de manúic híinoré de asé, မူလနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာနှင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ခံရမှုများ ထပ်မံကြုံတွေ့နေရပြီး UNHCR စာရင်းပေးထားသော မြန်မာဒုက္ခသည်များ သတိပြုနေထိုင်ကြရန် India for Myanmar တာဝန်ရှိသူတစ်ဦးက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်မီဒီယာကို ပြောပါတယ်။ Yíanor mazé hoódde ki, añára Ruáingga eriya. Eçé Ruáinggare namot óiye Bangladecittar namot óiye. Ziín bekanuni Indiyar decór mazé Ruáingga de, baade asé Bangali ókkol, bekanuni Indiyar mazé táigge de híinoré dóriyaré, UNHCR or sarak motafek taráre dóriyaré nizor zagar mazé wapes diya zaibo, hén hoódde eriya. Añára Ruáinggare Bormát dibo, Bangali ókkolore Bangladecót foóñsai dibo, zar zar decót mazé taré taré dóriyaré foóñsai dibo, hén hoódde eriya. Buijjó né? Te yar age 14,000 Ruáingga ókkolore Bangladecóttun dóriyaré giya Indiyattun, Indiyar hókumote dóri, Indiyaye de asé doijjar mazé kessúre bácai dil, ar kessúre de asé Bormar hókumotoré gosái dil, hítara de asé bicí duré bóle hín. Manúic nái de héndilla ekkán Rengunor uddá uore zaga híyanor mazé taráre tákibolla ijazot diyé, zaga gorí diyé. Ruáingga ókkolore, buijjó né? Te yá yó aró ziín asé, híinoré de asé dóriyaré Bormár mazé foóñsai dibo. Bangladecót óile Bangladecót foóñsai dibo, Bormár decót óile Bormár decót foóñsai dibo. Ele eçé hotá keran hal gorí hoiyé. မူလနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာနှင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများ Eçé ki hoiyé hoó né? Nizor wotón ziyán asé híyanot dibo de no. Nizor wotón, añárar wotón de Arkan. Añáráre Arkan state ot dibo de no. Bormar hókumotor átor mazé gosái dibo de. Ehón de Arkan to báñgi giyé goi Mog bagir kobzar mazé. Héçe de ehón maramari mora ókkol soler. Solile añáráre ki héçe dibo né? Mog bagir kobza no óito añáráre héçe dito buli híya uggwá hotá accíl. Ehón zeto Mog bagir kobza ói giyé goi, military zaiyaré hono héçe añáráre Arkanor mazé foóñsai di no farer. Dibo de hoçé? Indiyar hókumot loi ar hotá hoiyaré, Bormar hókumot loi Indiyar hókumot loi hotá hoi, Bormar hókumotoré gosái dibo. Natala diye fanire mor bái. Añárar decór mazé uwa, añárar Arkanor mazé, Mongdo, Butidong, Ratinor mazé, Yengunottú di asé, Natal ókkol aní aníyaré di asé, Ruáingga zaga ókkol haçi loi loiyaré gór bañdí dil, goru gari dil, saikká dil, baade asé zobin dil, añára Ruáinggattú haçi loi loiyaré, héndilla goríyaré, Héndilla nátolla dóilla gorí añáráre zaga dibo diri. Buijjó né? Te héçe ki añáráre saikka, gari, goru gari, zaga zobin, hín ki dibo né mor báiyain? Hín añáráre norom faiyé dé tolla, añárar gín hári loiyaré nátollar di faijjé diri. Yá añáráre hono Yangonor mazé Yangonor hókumot loiyaré hotá hoiyaré dibo dé héçe, añáráre hono hín dibo dé, hono híyan biccác nái. Ar manúic hín hoddúr dibo dé, yíanor foijjonto ekkán garanti thíkana nái. Buijjó né? Ei hísafe diya asé uggúa India for Myanmar, Tawan Chiru ta uggúa bebadi. Uggúa zimmadar. Bormar zimmadar India uggúa diya asé, zimmadari adai goré dé héndilla gom maincé. Yangon daingor kette tadin thana do piyo jadi. Kette media ho ziba ho, ibare diya asé hobor diye, en hobor diriya. Hísafe dórile buzí faribo buli acá gorí, beci lamba gorí lekí. Onora e fori tori só, sóiganor hoibolla kucíc goijjum diri. Assalamu alaikum.